Uzmanlara göre, eşine istediği televizyon ünitesi ve dresuarı yaptıran erkekler, daha uzun ve stressiz bir hayat yaşıyorlarmış. Sizce doğru mu? Uzmanlara göre, eşine istediği televizyon ünitesi ve dresuarı yaptıran erkekler, daha uzun ve stressiz bir hayat yaşıyorlarmış. Sizce doğru mu? Uzmanlara göre, eşine istediği televizyon ünitesi ve dresuarı yaptıran erkekler, daha uzun ve stressiz bir hayat yaşıyorlarmış. Sizce doğru mu? Uzmanlara göre, eşine istediği televizyon ünitesi ve dresuarı yaptıran erkekler, daha uzun ve stressiz bir hayat yaşıyorlarmış. Sizce doğru mu? Uzmanlara göre.